Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Ithum ajawui season hili Revelation chapter 2 li zangda khalei church shiniwui maramli kapikahai chithibing chi serious eina tamrāshungda khaleina. Achonthang thuikahai Sunday khani kathum ithum church kathum matiwui maramli kathum tamhaira. Thuikahai Sunday ithumna Thyatira, the church that tolerates sin, moreili ye jikahaiya, ngarumkahaiya church kajiwui maramli pheingarumhaira. Arui ngathorva ithumna Sardis, the church that alive in name, dead in reality. Amingmangli kharing, kha alungliva thikahaiya church kajiwui maramli ithum pheingarumluishit khavai sāra. Naongalāva Sorormina phongkhami akhum kathum tuichā akha eina haophoklaga kathum eina ngapaira, ina tharuk eina tangda pātāngai. Laga ithum arui ngathorwui paokaphā hi nganāngarum khavai sāsa. Sardis church wui kazingraoli kapilu. Varivarāwui manglā shini, sirā shini kasinga chiwui paona. Ina nawui otsak theisera, na ringdalei kaji amingli leilala, na thihaira. Mathichaoranglakha ngakarthuida, kateokha khalei chi pangsang ngasaklu, kaja Varewui miktāli nana sākahai kashung kahai ina matheimana. Chiwui vang eina nana kathāda samphangkhuida shākhuikhala kaji phaningunglu, chi mayonda ning ngateilu. Mamathukakha ina khale thāda rāra, kala ina kharā pung chi na matheimara. Thālala Sardis wui alungli kashan kachon mamakhaola kahai kha lei. Athumna ili ngasoda charshi kahai kachon ngavailaga yaothuira, kaja athum chi khangayebingna. Khayuiya pā chili chithāda kachara sāri ngavaimira, kala ina awui ming kharinga lairikwui eina mashimitmimara, kaja iwui Avāwui kala awui raobingwui miktāli athum iwuina da tharlāk eina phongmira. Verse 6, Manglāna church bingli kahāng chi khanā kakā a china nganākhuiranu. Ngakhei khangahai church kachungkhawui maramli kapiserhaida lei. Hi church kaji atam tharanli ithumwui church building hi eina mamachuksei. Kha church kaji hi ithumna, nana. Chieina church avavali Sardis li leida khaleiya, Pergamum li leida khaleiya, Ephesus li leida khaleiya, Thyatira li leida khaleiya, Philadelphia li leida khaleiya, Laodicea li leida khaleiya, Smyrna li leida khalei church member bingli kahāngna da khuilaga, arui ngathorwui message chila ithum building chili kahāng maningla mo, kha Varena hokhui kahaiya avava ithumbingli kahāngla mo da khuilaga, ithumwui wuklung hi chithāda nganākhavai sāsa. Background kateokha yangsei, Sardis kaho apam hiya shānglāka, chiko, shānglāk kahai, kala phaolāk kahai konung akhana chi. Hiya kathemabing kahāng well fortified city da hānga. Mathālāk eina plan sākahai city akhana chi. Bible li mahāngmana, kha scholars bingna kahāng, Sardis kaho keinung hiya ning makhangashārwui vang tātungda khanishi, jidalei. History li pākha ithumna, history li kapā atam tharanli, Sardis kaho keinung hi khanishida, khanishida yuikhui kahaiya konungna chimo. Khareli Persians wui awunga Cyrus na yuikhui, rāyuikhui. Kakhaneli Seleucid king Antiochus kaho, Antiochus Third the Great na pailāk eina yuikhuiluishita. Strategy saklāk eina masāmana jidalei. Thāda ram chili yaothuizanglaga rai chi yuikhui jidalei. Awui pai khare careless kasāwui vang pailāk eina yuikhuichinga. Khanishida yuikhui kahaiwui thotchan leiya. Keinung china pai kharek tākhameina Sardis li leida khalei church chila manglārinli careless sālāka kahāng. Kha ayarliva sāmathā khariklaga haiya kahāng. Nganālu ishingra. Sardis kaho church hi maholāk kahai, aming zatlāk kahai church akhana, kha alungliva thikahai church na. Arui kahāng thākha. Mina yangkharāli ayarliva ringrāsā eina theiya, ai ringda leira da khuiya. Kha kazingram eina yangkatā atam tharan, Jishuwui amik eina khayang atam tharan, ava thikahai church na. Piphup kahaiya church akhana. Aja ithum church kachungkhana busy sālāka, programs kachungkha singkahai, events kachungkha singkahai, activities chat chat singkasālala, phaningshok theilāk eina apong kachungkhali singkamangmada alungliva thikahaiya church kaji kathāna. Aja eina yangsi kaja. Ha? Building chuilāk eina sāi. Hortararik eina ari teikazakzaklaga hai, nganaipat eina hai, well furnished sālaga hai, kha alungliva kathi. Sardis church hina ithumli khi message mikhala jiakha arui ngathor, ithumwui mirin hi mina yangkharāli ayarli mathālāk eina theisālala, alungli thihaiakha aremana kaji message ithumli arui ngathor hāngkhangai ko. Ithumna Sardis wui maramli maisā eina yangusai. Khare sāda, the shocking diagnosis of Jesus, Jishu Khristana Sardis li yanglaga heng sāda phākashok kazat akha chi khikhala jiakha, nganālu, verse 1. "I know your deeds." Nawui otsak ina theisera. "You have a reputation of being alive, but you are dead." Na ringda lei kaji amingliva leiya, kha na thihaira. Reputation va lei ji. Ringda leidava yaruina ngazekser ji. Ringmaraowa da ngachānser ji. Maholāk ji. Kha in reality, alungli khayang atam tharanliva thikahai church na jidai. Saklāk kahaida chang, hikathā church. Saklāk kahaida hikathā mirin, hikathā mi, akhawui mirin, personal phaningra. Mibingnava ringda leida phaningser kaji, ayarli mathāna hao, mahona hao, yaruina theiser hao. Church haklāk hao, mina khayāshiser, aming khamathā phung, good name, good image, aming mathālāk. History thotchan khamathā kachungkha lei. Kha Jishu mikyanliva thikahai church ngasāhao. Ngakhei khangahai akha chiya khi do nganālu ishingra. Ina hi hāngga. Achon nangwui tamngarumkahai church khani kathum chili compare sāyanglaga. Ishina tamrākahai church kathumwui thāda rek kakharek. Church kathum chi rek kakharek, persecution panglāk eina leida. Ayarwui force tarākha leida. Achon ithum tamrākahai kathum chiya. Khi meido chiya. Ephesus wui thāda rek kakharek maleimana jiko achiwui Sardis va. Kha Ephesus va rek kakharek tarākha leiko. Pergamum wui thāda false teaching. Pergamum va false teaching marda. Kathādo? Balaam wui teaching kasinga, Nicolaitans wui teaching kasinga. Kahāng khanganā mi tarākha zangsai jida. Yang? Smyrna, ishi matamranga, Smyrna wui maramli naomeikapta tamra. Smyrna wui thāda rek kakharek maleilākmana jida, achiwui Sardis va. Thyatira achon nang katam, false teaching, mislead sākahaiwui teaching, Jezebel wui teaching, Baal kala Asherah li khorumkhavai teaching, mangavāmana jida, Sardis li. Kala sā kameoli phukahai hongtap eina khayor apam maningmana. Achon nangwui church khani kathum chiva chithāda. Kameoli phukahai, kashak kazāna pemkahai apam. Tharda ringsai chila maringkapai. Mayamthuikapai, mayamshokkapai. Kashak kazā eina tangdala kameoli phukahai sāmanghaoda. A tharda maringkapai condition li khaleida achon nangwui church bing chiya. Achiwui church va chikathāwui persecution la maleimana, chikathāwui sā meomali phukahaiwui sā khayor apamla maningmana, yarui ayarwui eina force. Bible mapāpaimara, church makāpaimara, seihā masāpaimara, pao mahāshokpaimara da kakham khikha maleilākmana jida, achiwui Sardis va. Kha kathāda kongluihaodo, awui paikharekwui vang eina kongluihao jida. Paikharekwui vang eina. Yang? Kakham khikha maleimana, environment zakshina haila maleimana, environment chi, ya, mashungrik eina ringsai jila, mamashungpaimana wo. Kakapiknao chungnaida. Chikathā maning, environment chikathā maningda. Well fortified city, well planned city, yaruina ngachānlāk kahaiya, ringphālāk eina freedom leilaga okthuikapaiya apam akhada, chiliva khangachee, katharin, dharma kazat, freedom of religion khalei apamna jidai. Khipākhana masheikhutmana jidai. Kha kathāda kongluihao? Awui pai kharekwui vang eina kongluihao jidai. Chi mamalaisangngaimana ko. Church thuikahai church khani kathum tamrāhaira. Persecution wui, Jezebel wui teaching, Balaam wui teaching, Nicolaitans bingwui teaching. Tarākha kahāng nganā thuikahai vang Varivarana kaharai church bing chili. Kha chiwuiva khikha malei. Mi katongana yangrālaga ringda leida phaningser. Katheo. Piphup haowa jidai, spiritual lifelessness. Tangli dai. Spiritually, manglārinli, mirin maleithu ji. Manglārin kaho maleithu ji. Phasārin mang khalei. Hospital li monitor li ithumna yanglaga movement chi kazat chi theida tit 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 da khongmangmada iwui heartbeat maleiakha thihaidala. Raichāmei. Awui diagram chi mathālāk eina theilala heartbeat shimānhaira jiakha thihaidala. Chikathā. Activities tarākha leisālala manglārinva maleithuakha kathina jidai. Activity without spiritual life is still death. Nimlaya? Ishi Tangkhul church kachungkha achi chithāda leiya da kahāngli manguimara da khui. Nguisākha pheomilu. Kha iwui kaphaningli imangwui Tangkhul museum thāhaira dai. Khararchan hāngkhavai tarākha lei, rich history, thotchan tarākha lei museum la, museum li vākha thotchan tarākha leidala maningla. Old photos, photos, kachāma photos, church pioneers bingwui, souvenirs nei, memorial stone, hiri hiri lunggui khaninghailaga, chili aming hiya engrave sālaga, khararchan hānglu kaja atam tharanva, hāngkhavai chunglāk jidai, khararchan tarākha leingarok jidai. Kha kathā do? Past testimonies, past photos, past history. Khararchan shānglāka kha no present life. Arui aruiva manglārinli malei. Manglāwui kakahaola malei. History ngapaingaroka, thotchan ngapaingaroka. Iwui thotchan chi nana ngapaiya, awui thotchan chi ina vāngapaiya. Laga ina rarmeiya, ina nganuimeiya kachi maningchāngmada ina rarmeiya, ina awungana, ina kathānana, ina pioneer na, ina founder na, kachili akachang ngasālaga aja ithum kachungkha ithumwui manglārinli distort sāhai. Maleimana jisila, tarākha leira dai. Ayarliva ringa, ayarliva kahaka church na, khararchan hāngkhavai tarākha lei, museum thāli, kha manglārinva maleimana. Sardis wui mirin eina ngaraichāli, nimla ishi church, ishi Tangkhul church kachungkha. Ayarliva yangrālaga maholāk, kha alungliva pithuihai. Jishuna museum darkar kasā maningmana. Kha Jishu mikna theingai khi do? Kharinga church darkar kasāna jidai. Kharinga church theingaina jidai. Jishuna nawui past history, thotchan tarākha. Jishuna chi interest maleimana. Pioneers bingwui list yākha, Jishuna interest maleimana. Zingkum hirankha, Vareshi sārākahaiwui, chi interest malei. Jishuna interest khaleiva khi do, na arui aruiwui phipam na kathāda leikhala, kajipa chi rāna, Jishuna chi check sāngaina jidai. Past life maningmana, past history maningluimana, kha arui na kathāli, present life li na kathāda leili, kaji hi Jishuna theingaida chi moishingra. Thuikahai vang eina langso jila ithumna. Ishi Tangkhulna thuikahaiwui thotchanwui vang langso jila. Ishāwona church founder kasāwui vang inaomayara ina langso jila. Langso khavai shikila maleimana jidai. Kala chiwui khayā khuikhangina matik maningmana jidai. Varena nawui present life li khayangna. Nawui wuklung kathā do, ayarli kathā, thuikahai atam kathā, mayangmana, alungli khayangna, Varena wuklungli khayangna. Sardis kaho church hi maholāka, activities kachungkha leiya, mina ngachānsera, museum thāda mi katongana Sardis well fortified city sāhaoda, yaothuirālaga rāngazekserra, amut rākha rānamei. Kha alungliva thihaira, thikahai church ngasāhaowa jidai. Shingra, ithum kayākhana hithāda mirin ringli do, ithumwuili hanung yangsāra. Church building chili thaisālu, church li thaisā, iwuili hanung yangsa, nawui shimkhurli hanung yangsa. Mina yangkharāliva nawui shimkhur hi ring kaji thā, na hi ring kaji thā, Fasting la vāching, seihāla sāching, worship la sāching haoda ring kaji thā. Kha thihaira kajiva, mibingna matheimara, kha Jishu nanimangna thei ji. Mi kateina matheipaila, Jishu nanina theira. Ayarliva mathāsek haoda mina kharing thāda thei, kha alungliva mirin maleiluimana. Vareshi kasāwui vang, rekkakharekla maleimanei nali. Persecution mangavāmanei. Bible mapāmaimara da thingkahai maleilākmanei, ithum Imphalli pamda khaleibingli. O ithum Ukhrulli, Ukhrul shong, Kaphung shong kakā Tangkhulnaobingli. Bible mapāpaimara thingkahai maleilākmanei. Seihā masāpaimara thingkahai maleilākmanei. Church makāpaimara da kathing maleilākmanei. Ayar India mainland li vākha aja pao hili Christmas atam hili missionary pastors kayākhali rekkhareklaga shaomida khalei. Seipai ngahom ngasaklaga namphu eina RSS bingna rekkharekda khalei. Katonga shāsersa news li ithum pāser leila, yangser leila. Ithum apamli chikathā persecution leila, maleilam. Sardis kaho apamla maleilamni jidei. Tangkhulnao ithumla maleimei. Kha ishi Tangkhulna piphupao. Ishi Tangkhul mapimana jisila. Iya pihaira da khuira ko. Vareshi kasāwui vang rekkakharek khikha maleimana ko, kha thāda khalatta paikharekwui vang manglārinva piphuphaowa jidei. Active va sālāk kaji thā, seihā masāthura. Otram khangathali panglāk kaji thā, khathar khamatheng mirinli maringthura. Fasting la zatlāk kaji thā, kha manglārinli sakta makhuithura. Moreili sakta makhuithura. Khamili tarāra mi kaji thā, kha makhamashunga lan eina khami ngasāthuihaira. Ina youth camp vākha hāngching kaja khalei. Christian Stanfield na kakapila ji, "I was breathing but not alive," kajila ji. Laa kakapipaina khi hāngla jiakha, atam akhali khaksui sāi kha iwuili mirin kaho chi maleisāmana jidei. "I was breathing but not alive." Kharingva maleisāmana ji, kha khakva suisai jidei. Chili kahāngra da khui. Sardis kaho church la khakva suiko. Kha mirin maleimanei, alungliva mirin maleimanei. Arui ngathor yangtālaga, mi avali yangvā kaji atam tharanli, sāri mathāsek eina sāser. Kashan kachon khamathā ngavaikhuilaga rāser, church vāra jihaoda, nawuili mathāmeikap kajiva ngavaikhuilaga rāser. Kha kathuka wuklungli khipākhana mathei. Na ringli ka, chapli ka, khanangli ka, chārātāli ka, ringphāli ka, kathāli do kajiva, na eina Varivara, nanimangna katheina jida. Nawui mirinli chapzatli ka, chingri ngasāmkhuili do, nana katheina. Khipāna mathei. Sardis eina Jishuna katheidei. Chiwuivang eina Jishuna Sardisli kahāngdei. Nava akormangli kharingnei, alungliva nava thihaira. Varena nali kathāda theimarao do achi. Varena nali nawui wuklungli yangzanglaga nali kathāda theimarao do, ringda leida theira ka. As, thihaira, ngahuihaira da theira ka, kathāra do. Machukyangsei. Kakhaneli, the urgent command, "Wake up," kaji akha rāhoda leidei. Jishuna kathākwui lungli ngakarthuikhavai kakasir akha, verse 2 to 4 chi pākatā atam tharanli. Ina pākei. "Wake up, strengthen what remains and is about to die." Mathichaoranglakha hope akha leida leiwo. Yang? Thikahai church nei da atungli hāngi. Sardis, nawui otsak ina theiserra, nava akorli, ayarli kharingna, alungliva nava thihaira da hāngi. Kha azingli verse 2 chi pā chieina kathā. Mathichaorang kaji akha hāngleidei. Mathichaoranglakha ngakarthuida kateokha khalei chi pangsang ngasaklu. Kaja Varewui miktāli nana sākahai, kashungkahai ina matheimana. Chiwuivang eina nana kathāda samphangkhuida shākhuikhala kaji phaningunglu, chi mayonda ning ngateilu. Mamathukakha ina khalei thāda rāra, kala ina kharā pung chi na matheimara. Thaklāk eina ngakarthuikhavai kahodei. Verse 2 chi, mathichaoranglakha kateokha khalei chi pangsaklu jidei. Yang? Mathichaorangwo. Mirinva khalei fuliwo. Kachihān kateokha lei fuliwo. Achon nang ishi, achakum ishi vehicle project wui vang eina China to Evergreen yordala. Kayākha thihaira do, shimkhur kayākha thihaira, kayākha ringda lei do. Kaikhava ishiva thihaira da leida lei. Ishila winter atam hi rāzang chieina corner akhali kasā hayao. Tarala chai kachaila kha thāda mayangsangthu, sunlight li protect, sunlight li akhachila makashok chi. Thāda kasik atamli chili hai chieina ana ngahuivālaga sātsu chieina thangkha eina vā sātsu chieina ana chi tātung sārao. As thi chieina hiya kathao sikla thang khuishoklaga kayāngli chinghamli shokhailaga tara chaimi, ngathor kateo chaimi, tarākha satkhali machaila, chaimi, chaimi chieina ara ringunghairai. Ana ngahuihairasai, kaohairasai thāda, ana chi puta phokserhairasai. Kha angayungva kateokha ringsālamo, hope leisālamo. Chili kathāli kahānglo, hili, Sardis li kahāng. Angayung kateokha hope leifali, kateokha leidali mathichaoranglakha, kateokha khalei chi pangngasaklo, strengthen sālo, tara chaimilo da kahāngno, kachihān kateokha leifali da kahāngno. Masāpaili nikada phaningsādei, kha thingrong chi ringhaodei. Tara chaimilaga zimik kharā zingsak chieina ringthuihaodei. Yang, hope va leisālamo. Sardis li chi kahāngno. Angayungva mathichaoranga, chieina manghuinaranglaga, makaonaranglaga, ringungkapaiwui chance li leiya, Sardis chi sheba sākhuilo jidei. Sardis wui church na matheimada tātungkahai maningdei. Matheimada pivāthuikahai maningdei, thivāthuikahai maningdei. Kha pai kharekwui vang eina da hāngleidei. Yang? Pai kharek da, pai rekkahai vang eina pivāthuihaoidei. Chiwui verse 2 chili kahānglo, "Wake up, ngakarthuilu," kaji kakhalatpava. Malaikahai chi phaningunglo kaji maningmana, kha spiritually alert sāmeilu. Zatda lei kazatva, zatlākda lei ko. Kha ningshar zatlu, tankui chili kazat atam tharan ningshar zatlu. Naiteikhuilu kongri paishina da kahāngdei. Kazatva zatda lei, zatlākda lei, vāda lei. Thong chi kālākda lei. Kha ningsharlu. Kazatva zat ko na, kha naiteihaipaishina. Alert sāmeida zatlu, mapairekkalu. Alert sāmeilu, careless masālu, ningsharmeilu da kahāngno. Stop drifting. Take your faith seriously da kahāngno. Akha theiakha hili vā, hili akha theiakha vā, chi masālu. Kha zatra kaji chi rinsit eina zatlu jidei. Nashiwui shimli mayonkhavai security guard akha, watchman akha haiya jos. Thang kachidawui uniform sang, pāngli lichei akha sing, laga rāching. Ngathor nashi shim mayonmikhavai. Langpongna ngayā pongna mayonmikhavai. A rāching. Uniform sangkhui, lichei akha singkhui, whistle akha ngachā, laga rāpamching. Kha rā kachida, chowkili rāpamlaga rāsingutpam. Security kahaiwui kakhalat malei do. Malei. Khali mibingna, makaphā mibingna shimli ot rāli kahai kaji hi, kasak maleilam, khiwuivang ava pikapama security guard no. Amingmangli security guard leiya, ishiva security guard hai kaji maida. Kha ava rāsingut kapamda, rāpikapamda ava. Thākha guard chi kahai darkar masādo. Masāmana vai. Chi chapchai. Sardis church hi. Guard vāhai. Kha peo. Activities va lei, church la kai, worship la sāi, laa la sāi, seihā la sāi, fasting la singkai, activities kachungkha lei, kha mirin malei, kharing malei, piphuk kahaiya church sāthuihaowa. Danger pava khi do, security absent sākahai pa chi maningmate, present va sā chi, kha singut kapam pa chi danger sāmeihaowa. Hang? Khiwuivang kathā danger sāmeihaowa? Security haida ye, da ninglum tur eina pamhaowa nashiva. Ai guard leida khaleina, watchman leida khaleina, ana yangmira da ninglum tur eina pamhaowa. Chieina nashiva ningmang sharthu watchman na yanghaora da. Kha watchman na pithuihaoda khali mina ot katonga rāpamthuihaowa. Danger masāthu chi. Security guard kahaiwui danger maleido. Lei. Khiwuivang ava pithuihaoda. Ngaraicha, jide, Sardis kaho church na. Akormangli mikraka, alungliva piphuphaowa. Amingmangli Christian sāi, alungliva hao. Meomali khokharum, miwui pangshapli khokharum, pheisāli khokharum, mirinli okthuiya. Verse 3. Chiwuivang eina, nana kathāda samphangkhuida shākhuikhala kaji phaningunglu. Chi mayonda ning ngateilu. Hipa chieina. O, thākha khareli. Nana kathāda samphangkhuida shākhuikhala kaji phaningunglu. Varivarawui tuiva samphang sālu mo. Huikhamiva samphang sālu mo. Huikhamiva shāngai sālu mo. Chi phaningungsakngai je, Jishuna. Laga chi mayontitda ning ngateilu. Mamathukakha ina khalei thāda rāra, kala ina kharā pung chi na matheimara. Phaningunglu, remember. Mayonlu, obey. Kala ning ngateilu, repent. Kathum hi kahāng de. Sardis li. Khi hāng do? Number one, phaningunglu, remember. Nana ringrai kasā, huikhami samphanghaira kasā, Khristali nana kathei kasā, samphang kasā atam chi phaningunglu. Kakhaneli obey sālu, chi mayonlu. Kakathumali ning ngateilu, pheomifra. Hanungakha pheomifra, repent sālu, kathum hi kahāng de. Jishuna Sardis church li chiyākha leishiya, jide, restore sāluishit khavai, thihai kasā chi ringungluishit khavai, ngahuihaira kasā chi nganaoungluishit khavai, hope kateowa leisā angayung mathinarang, atungva kaophokhaira, ana chithāphokhaira, thālala angayungli hope leifali kaji hi Jishuna kahāng de, khi hāng do, mathichaorang kaji apam chi pangsangsaklu jide. Chi strengthen sālu jide. Yang? Phaningungra chi. Angayung mathinala leida khalei chi, latluida atam chālāk eina tara chaimilu, ringunglui khavai kakasona. Good news maningla chi. Chance khami, second chance khami maningla chi. Second chance lāka yang. Warning mide, if you do not wake up, nganālu, ara, azing chi pā, verse 3 wui, azing chi pākha, I will come like a thief. Mamathukakha, ina khalei thāda rāra, kala ina kharā pung chi na matheimara. Hi huikhamiwui maram mangli kahāng maningmana kha spiritual discipline kasā, kala bichar kasā chili kahāngna jiko. Leikashiyabing, manglārinli decline, thivā thuikahai, nemda thuikahai kaji hiya kashirak kashok maningmana jide. Khangaironda kashokna jide. Kathāda pivā thuihaokhala matheimana jide. Yang, nana ringda leida phaningshonra, khangaironda thivā thuihaira sā chi. Yang, manglārinliva revival khuikharā kaji hila, ithumna moreili sakta kakhui tharan kharāna jiko. Revival rākashokna jide. Moreili pailāk eina thāda ngareonaokha, nawuili revival mashokmana. Kha morei chiwui consequence nana sāhai chiwui vang, nana khayon chi Varivarali, ya, morei sāhaira da, chiwui kasak serious kasā chi phaning kaja atam tharanli, nawui mirinli revival kharāna. Thakta ning ngateilu, moreili sakta khuilu, kala mathivā chaoranglaga ringungsaklu, da Sardis li kahona. Phone khamathā, aman kasak singlala, battery charge masāthuakha, useless, maningla, recharge masāthula, mashichinpaila. Phone amingli phone khamathā singmeida. Masāpaila, phone masāpaila. Ngaraichai. Phone masing, khamathā sing, kha battery mazang. Sardis church va chithāi jide. Aja ithum kachungkha ayarli mathālāk, suit sākazakzakla, tie sangla zat. Alungli kathā, shui sāpai. Nganamshirut eina ringsāpai. Mirin maleila battery life makazang thāda phone khamathā lokhuilaga battery charge masāla singkazat thāda okthuisāpai ko shingra. Chi saklāk kahai tui ko phaningsei. Verse 4, paosei. Yet you have a few people who have not soiled their clothes. Hope chi tāmamān jide. Mathichaoranga, angayung chi mapivāchao, mathivāchaoranglaga, pangsang ngasaklu da kahāng, verse 3 li. Verse 4 li tākapā atam tharanli, nathumwui ngachaili, thālala Sardis wui alungli, kashan kachon mamakhaola kahai kha zangda lei. Kashan kachon mamakhao ngasakla, haida khalei, preserve sāda khalei, khalei. Athumna ili ngasoda church hi kahai kachon ngavailaga yaothuira, kaja athum chi khangayiya, samphang khangayiyabing. Athum samphangrānabing. Da Jishuna kahāngde. Yang, few people, kaji hi kayākha zangdo ringthor ishi church li. Yang, samphang kharānabing. Kashan kachon mamakhao ngasakla, tharlāk eina haida khalei kayākha zangdo ishi church li ringthor. Rākada khaleili kayākha zangdo? Nganāda khalei lungli kayākha zangdo? Phaningra. Khalei, the few people. Ithumli mazangsāni do. Malung makatungnā mala he, ya. Thikahai church alung chili, Varivarana preserve sākahai khava leiya jiko, achon tangla hānga. Tharda kharinga, ning katonga, kahāng khanganā, miva khatsang jida. Chi nam sāsāra do. Ishi chekonli kha, kaji chi, mazangsāra do. Khalei kaji category li khipā long zangsāni khala chi machukyangra. Jishuna athumbingli khi hānga jido, khi sāra jido, church shikahai kachon ngavailaga ili ngasoda yaothuirumra. Khipā longli kahāng do, ning ngateikahaiyabing, kashan kachon mamakhao ngasakla leida khaleibing, sari sāmathākahaibing mangna laa chi sāra, sari sāmathākahaibing mangna apam chili zangpai kajila ithumna sāsā chiya. Holiness, true righteousness, shitkasang, khamashunga genuine sālaga shitkasang chili kahāng de. Nashi kyangli rikhong akha lei jaos. Rikhong chi, chimang eina tiri khuimangsai. Kha ara tiri water pipeline mathālāk eina unghaoda rikhong chi eina pāksāda mashichinthura. Pipe wui tiri chi sufficient sāhao chimang singthuihao. Hapta akha pipe maungthu chi. Nawui rikhong chili mang reivāra do, reivāra. Rikhong chili tiri vāphāra. Khiwuivang pipe maungthula. Eina tiri rikhong chi vāsāmathā chieina, latluishitda khamakhaona block sāsā, khuishok sārai chieina, tiri mathingli kaina ungrungluishitra. Rikhong chi horhai de. Rikhong chiva sākam kahai maning de, kha neglect sāhai de, careless sāhai de, maningla. Chi darkarva maleithuda, thāda careless sāhaina, neglect sāhaina. Vareshi horhai maning jida ithum. Church va kaching fude, seihāla sāfude, kha neglect sāhai. Shitkasang, wuklungli, kathuka wuklungliva shitkasang maleithu chi, neglect sāhai. Seihā kasā neglect sāhao, Bible kapā neglect sāhao, ning khangatei. Thang kachida iwui mirinli khayon khamāng machukda khalei, ningli phaningda, phaning phaphāda khalei, khamakhao mirin vāzangkahai, vāsākahai, ning khangatei malai khokhai, neglect sāhai, ning khangatei neglect sāhai. Seihā kasā neglect sāhai, Bible kapā neglect sāhai. Vareshiva chihokhai maningla, Vareshiva thāhailaga Hindu vāsāthuikahai maningla, Vareshiva sāshon, kha Vareshina sāran, acham aram pava neglect sālaga leikasā. Sardis kaho. Ishi TBC Checkon li kayākha zangsāra do. Kathemabingna kahāng, "Do not follow the crowd, follow Christ." Mi chunga da chili mashur zat phaphalu. Jishupali shurlu jida. Crowd na kazat pam chili, yaruila zatserda khalei, na vāserda khalei chili mavālu. Na stand out sālu jida. Akha khanimangla ningtonglāk eina zatlu jida. Varena group eina kazat chili mayangmara ko. Khanamang majority li mayanglākmara ko. Ithum assembly va majority li yang ko. Ithum chān ngazekva pāngkhang roksa da pāngkhang majority yang ko. Vareva majority li mayangmara ko. Ava namangli yangra ko, nawuklungli yangra ko. Hang? Ayar khamathā, sāmathāla kazat chili mayangmara ko, alungli yangra ko ava. Ina tie kayākha shin, ina coat suit kayākha shin mayangmara ko, alungli yangra ko. Yaruina sāserda leida masālu, yaruina zatserda leida mazatlu, khamashunga pā chili ningtonglāk eina shurlu, zatlu, jida. Khanaowali, the promise to the overcomers. Ithumna yangrāhai chithi kathum mati hi, church kathum matiwui style of writing hi ngaraichāser, yang? Promise, overcomer bingli promise. Sāshon verse 5 li, khayuiyabingli ngashit kahai chi khi do. The one who is victorious will, like them, be dressed in white. I will never blot out the name of that person from the book of life, but I will acknowledge that name before my Father and his angels. Ningyāngna jiko ini pālaga, yo, khayuiya pā chili chithāda kachara sari ngavaimira, kala ina awui ming kharinga lairikwui eina mashimitmimara, kaja iwui avā, nganālu shingra, kaja iwui avāwui, kala awui raobingwui miktāli, athum iwuina da tharlāk eina ina phongra, ina phongmira, Jishuna. Chānsung, Ina nali kapangkhuihaira, da phongra jidai. Maringphāmara to chi. Machukyangra. Powerful sālāk kahai kathum, words kathum zanglei. Number one, white garments. Kachara sari ngavaimira jidai. Khili kahāng do? Khamashung khangarongbing china sari kachar ngavaida a Varewui ngasāhaira kaji theikhavai, a machut sāda ali kachara sari ngavaisakra jidai. Yo. Mi katongana sari machuk khangatei ngavaira, kha ava iwui sāhaira ko chi yarui katonga china avāwui mangāli, kala kazingraobingwui mangāli, Jishuna ili witness sāra jidai, shākhi sāra jidai, a iwuina, iwui ngasāhaira, da sari kachara ngavaingasakra jidai. Ningyāng maungnāmala chi. Kakhaneli khi do, awui aming, name secure. Aming kharinga lairikwui eina mashimitmimara. Kharinga lairikli kapikahai nawui aming chi mashimitmara jidai. Leingasakra jidai. Secure. Khili kahāng do, assurance of salvation li kahāng no. Eternal life li kahāng no. Ang chida samphanghai chi, huikhami samphanghai chi, katang makhavai mirin chi samphanghaina, kaji hi chitheira. Kakathumali khi do, mi katonga mangāli, avāwui mangāli, kala awui raobingwui mangāli, kazingraobingwui mangāli acknowledge sāra jidai, public acknowledgement sāra jidai Jishuna. Iwui avāwui, kala awui raobingwui miktāli, athum iwuina da tharlāk eina phongra, phongmira jidai. Jishuna avāwui miktāli, kala kazingrao saikora miktāli, na hi iwui ngasāhaira da phongserna hāngra jidai. Maringphānāmala chi, Vareshi kasā chiwui. Phaningyanglu, Jishuna kazingramli nawui aming singki kaji chi phaningyang ra. Jishuna nali kashan kachon kachar ngavaimihailaga, a hi ina a machut sāhaina, a ili ngasoda yaothuira da imagine sāyanglu. Verse 6 pālaga kupsanghaosei. Final call. Whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. Manglāna church bingli kahāng chi khanā kakā china nganākhuiranu. Jishuna tamkachithei kachivali, parables, ana chānjam kahāng kachivali New Testament lila ithumna Gospel li pākha, chānjam tui kahāng kachida ana hi eina kupdai. Khanā kakā mi china nganākhuiranu. Hili lingrai kachā tui hāngleidai. Chiwui kakhalat leiko. Manglāna church bingli kahāng chi khanā kakā china nganākhuiranu. Jishuna tamkachithei tharan awui tuikupli hāngshon kaji tui akhana. Seven churches li kakapi chithi kachivali hi eina vākupsangshonna. Thākha hi maram maleimarao do, maram lei. Hāng? Mida khalei message hi Sardis mangli khami maningmana. Ephesus mangli khami maningmana. Pergamum mangli khami maningmana. Laodicea mangli khami maningmana. Philadelphia church mangli khami maningmana. Smyrna mangli khami maning, Thyatira mangli khami maningmana. Kha khanā kakā aring thor rākāda khalei, kala message hi online li nganāda khalei, nala zang. Nalila kahānglu. Na khanā kāmiakha nganākhuilu. Aring thor Sardis church na ithumli khi tammikhala jiakha, a good name cannot replace a living faith. Mingzat china, aming kazat china, aming khamathā china, reputation khamathā china iwui shitkasangli replace masāpailākmana. Activities tarākha khaleiwui vang manglārin thuklāka da mahāngpaimana. Akachanga mirin chiya ayarwui dharma kazatli maleimakho, kha kali leido, alungli kathāda leilikhala kajipa chili katheina jidai. Vareshina da ayarli tharzarian zatkharek china maningmana. Jishuna ithumli ringngasakngai chiya, phasāli thao neow kazakta, perfume kapsangda nganaipat eina sāmathāla kazat chi maningmana. Kha khi do, kha kharinga, khaksuida mirin pemphida khaleiya. Shepshi tui eina hāngakha, full of life. Mirin chi ringngasakngaina jidai. Vareli theilāk kahai mibingli nathumna samphangda khararchan sā atam tharanli nathumna theira. Kayākhana theira khala matheimana. Ali khararchan kasā chi thāda full of life. Awuili thāda mirin akhava leiwo, thāda full of life. Khararchan kasā ringphāna. Ningyāngnada khararchan sākakhui ringkaphā. Nganaipat hailala, nganamphāshunlala, mirin maleiakha kathingun kathāna. Kathinaoli thao teimida, mashuikhavai ari kapmida, manganamkhavai perfume kapkhami kathāna jiko. Thikahaiali ithumna perfume kapsangmila, manganamkhavai, mashuikhavaina da ari kapsangmilaga, awui kashui chi manganamkhavai kasā kathāmana jiko. Nawui wuklungli maringakha, nawui ayarli mathāsek eina zatlala, ayarli church kachinglala, seihā sāzatlala, alungli kathāda leikhala chi check sālu jiko shingra. Chi khamataiyana. Aja ningsing haringda khāngkatheiya mi china akhama mai khayā samphangra kaji mamalaisei. Achon nangla chi hāngshonna. Chiwuivang eina Sardisli kahāng chi, arui ngathor ithumlila mahuināranglakha, arui ngathor ithumli rākahāngna. Angayung chi mathichaoranglakha, tara chaimilaga strengthen kasā. Taida khalei chi, kateokha mathina leida khalei pangshang khangasak kaji hi ithum kasā darkar sai. Chila sāsā Jishuna ithumli amingmangli kharinga da mahola, alunglila ning katonga, mirin pemthuda khaleiya mi da kaho kaji ithum ningchāngser maningla, kashan kachon, kachar ngavailaga a iwuina da amachut sākahai mi ngasāngaiser. Khipākhana i mazangngaimana machilākmara. Katongana chi ningchāngda. Revelation li kapikahai church khamatiya aja ithum tamkhuihaira. Next Sunday, church kaphangāwui maramli ithum phaningngarum lushitkhavai sāra. Laga Varena ithumli church phangāwui chieina kaphangā church wui eina khi tammingaikhala chi tamkhuilaga, ajawui season hili church shiniwui maramli tamlaga, ithum mirin khangachei khuikharā, ithumwui church mirin khangachei khuikharā, iwui shimkhur, iwui shimpan khangachei khuikharā mirin ngasāsei kaji hi saikorali hāngngaina. Varena somiserranu.